Ndikuti mulibe nyumba ya miyambo. Ngati mulibe nyumba ya miyambo, ndikuti chikhalidwe chathu ife cha ife ma African kulibe kwina kulikonse koti tikhoza kachitenga, chifukwa chimapezeka nyumba imeneyi. Ndiye nyumbayi inatsekedwa, imene ikufa kwa Ndala Chimbalanga. Ndiye ndimafunitsitsa kunena kuti aboma, tithandizeni ngati kuli kotheka kuchokera mphamvu ya m'manja mwanu, osati kulamula iyayi, koma kupempha kuti mwina ana amene akubwerawa azidziwa za miyambo yathu. Tikunena pano Ayawo alibe king, chifukwa king wake anali Chimbalanga. Achewa amene ali kumeneko padali povuta kuti apitenso ku Zambia, chifukwa Achewa amene ali mdziko lathuli ndi Achewa amene anali pansi pa ulamuliro wa Chimbalanga. Ndi culture ndi chikhalidwe ndi miyambo, padali mgwirizano kunena kuti Chimbalanga iwowo azikatenga culture ndi chikhalidwe ndi miyambo kwa Chimbalanga, ndipo anagwirizana Achewa amenewa popanda vuto lililonse.